Zum Aquädukt. Hold up there, Marine. Let me see your nail gun. Mest duro, hä? Foten weg. There you go. I increased the rate of fire. That ought to add a little more punch to it. Der wollt mich befummeln. Rhino Squad, ja, schon wieder. Und die sind da hinten net, gell, Mick? Rhino Squad. Ach so. Und jetzt, was tun ma jetzt? Ach so, Panzer fahren. Geil. Aha. Und MG. Ja gut. Geil, du. Der Problem, oder wie? War der Treffer schon, oder? Ja, noch einer. Ja, das ist die Frage. Möcht ich da rein, oder wie? Schaut zumindest gut aus. Das sieht doch aus. Mit ihren geschissenen MG. Freunde, aus der Bahn. Scheiße, da jemand. Oh, die haben wir noch gesessen, hä? Aber auch genau. Jawohl. Meter. Rakete im Anflug. Von wo? Ja, Mann, wir schießen doch Raketen. Safe, fix. Mendes. Hier doch. Scheiße. Das mein ich, war einer von den lästigen Gegnern. Aha, die bringen Unheil, natürlich. Ja, meine Treffsicherheit lässt zu wünschen übrig, gell? Wie meistens. Trifft nämlich gar nix. Alter, des klappt net, gell? Scheiße. Oh Gott, schön, was da reingeführt. Geh mich schon. Okay, Wahnsinniger. Alter, oana hammer, gell? Oder zwoate. Alter. Mehr von de Sorten darf net kommen. Ja, Mann, weg mit dem Scheiß. Do vorn hammer jetzt. Aha. Der berühmt-berüchtigte Nachschlag. Oh, wo war des jetzt? So. Pass auf, die Verteidigung is fort. Jetzt komm ich. Und dann kurv ich mol do rein. Aha, Exit. Und do geht natürlich munter weiter, gell? Scheiße. Hätt ich gemeint, des war's schon. Bumm, wo steht noch? Reaper 2, this is Bison 8. See anything? I got nothing. Wait a second. I've got a reading. What is that? Oh Gott. Gibt's vor der Pause noch en Bossfight? Oh, do sollt e bissel Ding runnerfallen. Ja, die spinnen do, ha? Holt die auseinander. Die Klump. Vorsicht, Angriff der Killerspinnen. Au. So, des war net schön. Zusammengeklappt, geklappt. Pass auf, kemma bin ich von do, oder? Und dann möcht er wahrscheinlich do rein. Eventuell. Wie schaut's denn aus? Ja gut, anklopfen bringt aa nix. Schaut do aus. Do is mol besser, ha? Eine Riesenarena, hoaßt meist nix Guts. Die Deppen lauern schon. Ja, die lauern un ich triff nix. Ui. Also, wie Spinne. Moment, Sturmangriff. Oh Gott, schön. Geht einmal schon vor der Nosen. Jawohl. Und Nummer 3, wo war er? Oder war sie schon? Ach so. Hab ich den jetzt getroffen? Wie schaut denn aus? Beim Parkplatz. Ja, Leut, die Höllenfahrt nimmt kein Ende, gell? Da fahr ich auf der Bahn. So en Parkplatz. Geht wieder um. Aber ich merk schon, er ist noch umkämpft, der Parkplatz. So, wie schaut denn aus? Nochmal en Bossfight? Einen vertrag ich schon noch. Nicht das. Ich hab's geahnt. Scheiße, zwei Stück. Pass auf, die hat sich verabschiedet. Aber die da hinten noch. Und das war's, oder? Weggeschaut. Ja, do hab ich mir allerdings en Parkplatz verdient, gell? Oh, verdient. Schaut noch drinnen aus. Aha, eine Kurzparkzone. Ja, Buam, wer is das da? Der Strauss und der Morris.